Azul fell-awen, yessetma-nwen, ilmend n yennayer n useggas-agi, ttmenniɣ-awen yennayer amerbuḥ, yennayer ncallah ameggaz, aseggas ameggaz ncallah. Ncallah aseggas-agi d aseggas a wen-d-yawin lehna, a wen-d-yawin ṣṣeḥḥa ncallah, c'est le plus important. Ncallah yal yiwen deg-wen ad yaweḍ ayen yettmenni. Ncallah d aseggas ad awen-d-yɛemren ixxamen-nwen, a wen-d-yɛemren ncallah axxam-nwen s lehna, s ṣṣeḥḥa, s rrbeḥ ncallah, kul yiwen ad yaweḍ ayen yebɣa wul-is. Ncallah wid ihelken ad asen-d-ifk Rebbi ccfa ncallah. Ama d amecṭuḥ, ama d ameqqran. Ttmenniɣ i wigad imennan dderya, mennaɣ-asen-d seg wul-iw, ncallah ad awen-d-yeɛmer Rebbi arebbi-nwen, ad awen-d-yeɛmer Rebbi ixxamen-nwen ncallah. Wigad yemmuten, bien sûr, ur ten-ntettu ara, fell-asen yeɛfu Rebbi ncallah, ad ten-irḥem Rebbi. Voilà, donc ncallah aseggas-agi ad awen-d-yawi akk ayen tebɣam, ken-issiweḍ akk ar lmerɣub-nwen ncallah. Je pense à wigad i yesɛan également les examens, ncallah ad tferḥem. Voilà. Alors, wigad i yessuivin sur ma page ẓran belli yennayer tikkelt-agi, ça s'est fait à la va-vite. Xedmeɣ s tuffɣa n leɛqel, xaṭer deg uqerru, c'est le week-end prochain. Ur ẓriɣ ara pourquoi j'ai un décalage d'une semaine deg uqerru, hein. Pourtant, ẓriɣ belli c'est bien le 11, 12, la nuit du 11 au 12 n yennayer, n janvier. Donc, teẓram belli xedmeɣ kulci s yimɣawya, kulci s tuffɣa n leɛqel. Ad wen-d-sneɛteɣ, j'ai fait quelque chose vraiment de très très simple, mačči d ayen izaden, mais akken qqaren i wesma, d win akk i d ṣṣeḥ. Yennayer mačči finalement d učči i d ṣṣeḥ, c'est surtout ma temyi tasa d way turew, ma temyi ar yiwet n ṭṭabya, ad aɣ-d-ismi lferḥ ncallah, toujours, ad ken-id-ismi toujours lferḥ ncallah, kunwi akked twacuyin-nwen. Donc, ad wen-d-sneɛteɣ rapidement d acu d-heggaɣ yennayer-agi. Alors, bien sûr, yennayer mebla tiɣrifin mačči d yennayer. Donc, voilà, xedmeɣ-d tiɣrifin. Xedmeɣ-d seksu bu sebɛ isufer. Alors, f annect-agi d awen-d-nniɣ belli kulci s yimɣawya, xaṭer ur sɛiɣ ara lweqt bac ad syexseɣ yakk ayen i ḥwaǧeɣ i sebɛ isufer. Donc, xedmeɣ isufer, sneɛteɣ-awen-d lina sur ma page. D sebɛa, llan kra d-qqaren xuṣṣen, alors kul yiwen yerra ayen umi yezmer. Voilà, donc ha-t-an amek i yerniɣ le, mi s-qqaren le plat-agi n lkuskus n ṭṭɛam. Donc toujours s uyaziḍ, bien sûr. Donc wagi d ttmer, ncallah ad nesfilt akk ar s ayen ẓiden. Wagi xedmeɣ-d imeqruṭen i Leqbayel, xedmeɣ-t-id sur ma chaîne umayen ɛeddan. Donc ɣawiyeɣ-t-id rapidement lina, xedmeɣ-t-id, qqaren-as aɣrum n sskeṛ, neɣ kul yiwen amek i d as-yeqqar. Xedmeɣ-d bien sûr tisfenǧtin, donc yixfaf, aṭas i s-yeqqaren yixfaf, qqaren-ak bac ad tmenniḍ ad tixfif fell-aneɣ, ncallah ad yixfif fell-aneɣ useggas-agi. Voilà, donc nniɣ-awen, c'est pas quelque chose de, c'est pas grand-chose, mais akka wen-d-nniɣ, l'essentiel d ifay. Voilà. Donc voilà, i tikkelt nniḍen, yennayer amerbuḥ ncallah, f yal yiwen deg-wen, aseggas ameggaz, ncallah nekkin ad uɣaleɣ ɣer ɣur-wen di teswiɛt n lxir ncallah. Ttmenniɣ-awen une très bonne soirée et à très bientôt. Iḍ ameggaz ncallah.